chini bukhuk okra budi. President, borom gwnang Moni Debbarma. Haino hai chini bukhuk Phulungti, chini Da Jamini ni bini buma daklai. Chwng yapha khorop lai na. Abole haino hai tai kaisa chini borom gwnang MDC sir yapharnai, chini takhuk okra Budrai, bono haino yango phainani bagwi koyo. Chini takhuk okra yapha khorop lai na sir. Belai kheno hambai chini sir no tini o pandani bagwi. Hai. Phaikhe bini nukhungni borok kebta tong. Nobo Kumar chini takhuk okra. Kwrwi hwnkhe chini Tini chwng Kherengbar Hospital ni chomni o Durga Puja ni upolokhe oro Player Club bai songchajak. Tini no oro panda chwng khlai mankha. Chwng obo hai kheno sai mano, obo sudu taklai bisi ni ya. Prottek bosor no oro je borok Player Club ni hoite borok o amchaini jara je chukjaya nukhung, hai khe jara je bongni paithak jibon phai je boyosko tong tongnai rok, borok rok no bongni je mansak kha kaham kha kuar bai khlai borok prottek bosor no borok obo hai khe ri bakma hai kheno taklai bisio bo chwng borok no mankha. Taklai bisio bo bongni club ni hoite borok ni oroni chukya hai khe jara je boyosko bigra khangra rok no kha kaham kha kuar ni bisingtwi borok je manmani chubalaio. Boni bagwi no tini ang oro phaiwi belai kheno ani kha tongthokha je omo hai khe je bongni je uddokta namani je Player Club rok omo hai khe khlaimani obo kaisa chini o dophani bagwi hai khe chini o je o area ni bagwi belai khe kaham samung khlai tongo. Omo hai kheno jotto area ni jara je chuknai rok, kha kaham, kha kuar tongnai rok, tinini o program ya phano, jekunu somoi phano, boni kha kuar bai, kha kaham bai chubai mankha khai, ba chubanani bagwi ang jotono no koi. Khorok bwswk no tinini salo bai khe chubajak? Chwng oro tini mankha, je bongni list ni onusare ang mankha oro bongni 32, hai khe 32 jona. Je 32 jonani je list o borok dan khlaimani chwng. Bukhuk sini, bukhuk songni, tabuk hwnkhe borok bumung maliya hai khe, bumung maya khe sili gana. Puilano chini takhuk Ranjit, bono koinai. Chini Damolin, chini takhuk okra Budrai, chini Player Club ni senior chini Da Ranjit. Hano koinai aro nugwi chini takhuk okra Mongol. Haino bai koijago. Sari kaham, jotto lukurokno. Ai, bosor brum brum ni hai taklai bisi bo chwng haino hai chini Player Club ni chaitokmung bai tei member rok tei kwbangma kha gwnang lukurokni chubachu bai chwng okra rok tei chukjaya borok rokno jate osani jorao bui tongthok tongmani jorao borok jate ri kwtal phano kisa chumui osa nai kha phurthung chini moto abono. Hingkai amo hai kheno lukuni bwsarok gwnangni bwsarok tongmani hai khe chwng aswk chubai maya phano borok o jorao kisa phano berai thung. O moto no harwi no chwng borokno chubamani. Hingke chwngno kwbangma kha gwnang lukurok bo chwngno chuba phaikha. Hingke chwng jotono o jaga kha bai samung khailaikha. Amo chini program chini success wngkha. Hingke sir chwng chwngno phai chuba phaikha. Bo bisini simi o Player Club songchajakmani? 1998 ni simi bo player club tongmani. Tini ni salo khorok bwswkno bo bahai lukurokno abo hai khe ri chumrok bakjakha? Actually chwng je ri bakmani hinkhe nidi, mane je borok nangsukjak tongo. Tei kaisa hinkhe senior citizen, okra rok. Borokno chwng bakha tini hinkhe chwng 32. Borokno baksana bo chwng duti bakha, hinkhe okra jukrokno chwng rignai bakha, hinkhe kisa sak chalai ba kisa ojon chwla rokno hinkhe chwng o je tamo hwnwi bono Punjabi de hen. Punjabi bakha. Kha khaio chwng future o teibo khaimanai. Teibo kha kor bai teibo borok kwbang nawi. Teibo pura Khumulwng amchaini jotto lukurokno naharwi chwng khobwi. Omo hai khe jottoni khao no chwng kha, mane tongthokri mano hinwi chwng kha khaio bobishoto. Bwskangni salo abo hai chaitokmung tongwi da thangnai, bahai khe player club ni phasingtwi bo bahai uansuk laimung tong? Abono chwng bwskangni salo bo bahai khe Khumulwng sudu chwng taklai khe o para ba dui tinta para naharwi khaimano. Hingkhe near future o hingkhe chwng pura Khumulwng amchai ba naharwi o jaga je atta ba 10ta je village tongmani, each and every village ni je 10 jon 15 jon khai naharwi more than 120, 150 borok chwng jate involve khaiwi o jaga chwng jate chini borokno bo jate chwng chini je tongthokmani je suriman bisingtwi borok bo jate chwng bai baksa phai suriwi chwng bai baksa phaiwi je utsobni ama osani je ashirbad namani chwng bai baksa phai share khaimani bagwi chwng aboni bagwi chaitokha. Taklai bisio omo hai khe Khumulwng amchairogo osa mwtaino twi kunu kebengmungrok hai khe ba bobo hairok kunu mungsaswk patimungrok da achaijak, bahai koktwma tong Khumulwngni? Tamo jora Khumulwng amchai ekbare mane khub kaham.